l'enchantement. La femme avait laissé tomber sur sa poitrine sa chevelure d'or, adorable et divine, et, nue, offrait à mes regards sous le soleil, surnaturel son corps éblouissant pareil aux étoiles. C'était au fond de l'avenue, où vivent dans la paix d'une extase inconnue, les grands chênes pensifs au milieu des ravins, et les vastes palmiers et les cèdres divins, que le flot baise avec un murmure farouche. Elle me disait, viens t'endormir sur ma bouche, je t'en supplie. Oh, viens, cher être bien-aimé, t'endormir sur mon sein de vierge parfumée. Je chanterai le jour et la nuit, quand je chante, dans la forêt, ma voix délicieuse enchante, les flots errants, les vieux rocs eux-mêmes pensifs, plus loin que les glaciers monstrueux ou les ifs, dorment bercés par la souffrance et les épreuves. On entendait la voix lamentable des fleuves, qui désespérément montaient vers les grands cieux. Elle continuait. Viens, ô silencieux, amant de la tristesse et de la rêverie. Nous n'aurons désormais qu'une même patrie, un asile que rien d'humain ne troublera. Et cet asile cher à nos cœurs, ce sera ma couche au fond des bois lointains, silencieuses. Pendant qu'elle parlait, sa tête glorieuse, sous le rouge et mourant soleil qui l'enflammait, se haussait vers les cieux profonds comme un sommet. Puis, attachant son bel œil clair comme la lune, sur toutes les splendeurs de son corps, une à une. Vois, disait-elle, vois mes cheveux, vois mes bras, vois mes seins, vois mes flancs. Tu les caresseras pendant la belle nuit prochaine sur ma couche, irrésistible, et tu caresseras ma bouche, idéale, pareille aux fleurs rouges. Oh, cher, voluptueux, et tu dormiras sur ma chair. Je t'aime par-dessus tous les hommes du monde. Veux-tu nous en aller dans la forêt profonde, profonde? Et ses cheveux flottaient dans un grand vent. C'était l'heure tardive où tout être vivant, sentant la nuit tomber, regagne sa demeure et ferme ses deux yeux en attendant qu'il meure. Il circulait dans l'air terrible où nous étions, des appels tellement chargés d'affliction et des odeurs d'amour tellement accablantes que je croyais toujours voir passer sous les plantes, sous les rocs, sous les grands flots bleus où le feu bout, l'immense mort qui doit bientôt dévorer tout. Elle continuait, encore plus séductrice, surnaturelle. Terre et cieux, que je périsse si je te perds. Mais non, tu vas me suivre, Amy, tu vas me suivre. Et quand tu seras endormi sur ma poitrine, les belles étoiles pures environt ton sommeil pendant les nuits obscures et, se penchant du haut de leur couche de feu, te baiseront avec des bouches d'azur bleu. Viens. Le soleil mourrait dans les feuilles des palmes. Viens, continuait-elle, en fermant ses yeux calmes. L'être ne pourra nous voir quand nous serons au fond des bois. Alors nous mêlerons nos fronts, nos poitrines, nos bras, nos mains, nos chevelures, et surtout nos deux cœurs sanglants dont les brûlures se communiqueront à nos corps enfiévrés. Alors elle me prit par la main, et serrés l'un contre l'autre, avec des paroles pareilles à celles que nous font entendre les abeilles qui bourdonnent depuis le matin jusqu'au soir, nous allâmes, pensifs et tristes, nous asseoir sur sa couche, parmi les herbes et les branches. Et je dormis bercé par ses belles mains blanches. Et je fis tellement de rêves ce soir-là que toute ma douleur ancienne s'envola,
comme un voile qu'un vent terrestre au su entraîne, et que je demeurais l'amant de la sirène, divine qui m'avait séduit avec sa voix. C'est depuis ce soir-là que je vis dans les bois.